Buongiorno a totu, deo so Fabieddu Nanu de Lodè, so su mere de custu terrinu, custu terrinu inoghe est est un'olivariu e in custu olivariu sigomente Nichele bi tenzo pagu pirastros e in die de oe ca sa die est bella, mi semus cherfidos 'ennere a inoghe cun su cumpanzu meu cun Giuanne Pau e Nichele Ca babbu, sigomente b'apo de de innastare paglia de nichele, no, una paglia de pirastros, e tando proite los innasto e comente, los innasto ca m'est piaghida finzas dae minoreddu unu tipu de pira, su su pirinzinu, est una pira de propriu sa classica de Lodè, una pira antica, su pirinzinu Custu proite l'innasto? Ca m'at ammentatu unu su Nichele, no? Su pirinzinu propriu de cando, dae minoreddu, no? Cando acherraiamus totu cussas arriolaglias a bagnare, chi andamus a su riu. Tando 'idiamus custa, custu tipu 'e pira, 'idio, m'at azigheddu de ruglia, no? Custa pira. E tando su biatu 'e babbu, m'ammento chi bi l'apo natu, ite custa nachi est pirinzinu, ma ddos abarrat gai trassitu de custa pira est bona, mi E tando m'est abarrata m'est abarrata in conca, apo natu, issa chi l'as innasta apo natu, su terrinu meu, apo natu. E tando mi bi l'apo chiestu, m'apo buscatu sas puas e bi l'apo bi l'apo natu a Nichele, a su cumpanzu meu, sempre a isse, a Giuanne. Como oe las innastamus e via. Buongiorno, io mi naro Juanne Pau de Lodè E su fatu de custas piras son benende mancu, specialmente cussas anticas, e sono rimastas attualmente su pirinzinu, carcunu de pira lata, cudda pira ruja, pira buttina, anticas propriu, eo so faeddande de sessantachimb'annos faghet, e dae cando fipo minoreddu tenio chimbe o ses annos e mi l'ammento cando babbu las ziraiat dae campagna, cando ziraiat chin sos boes ca fit contadinu e a domo bi fit, poi bi nd'at un'ateru tipu de brutta e bona, 'idias custa pira A s'esternu pariat bruta, ma cando, tipu pirimpicatoglia diat essere istata, no? Cando in s'iberru tando si 'achiat a nichel a grumuru pro pro l'impicare, ca fit galu dura issa, no? Tando Si coloriat e tue ti la manicaias giustamente, no? Tipu sa pira ruja, sa pira longa, sa pira sea, sa 'enian prima de cussas piras, bi nde 'eniat a giugno, bi nde 'eniat a luglio, bi nde 'eniat a agosto, bi nde 'eniat a settembre, a ottobre e a novembre si comintzaiat a benner sa brutta e bona tando e sa pirimpicatoglia a verso novembre tando, e tue nde las devias toller tando, ca intraiat s'iberru no, cumpresu, e andende verso dicembre gai a sa sa a sa a la raccogliere sa cosa e ti la picaias a domo tua, quasi quasi bi l'aias annu chin annu Mi l'ammento chi cussa brutta e bona e sa pirimpicatoglia arrivaiat minas in domo, jeo so faeddande dae cando bi fit babbu e mama, minas a freaglia a marzo e issa tollita dae novembre, ca tue poi issu comente fit impicatu su grugnu namos Si nichelaiat sa pira, si si allizaiat dall'esterno no, si allizaiat e si nichelaiat gai, comente si fit siccande gai, comente tipu cudda uva chi ponen uva passa a siccare gai no, e gai si, cando la manicaias non nde li devias mancu tirare su pizolu Giughias unu una cugliera 'e mele in manos e galu s'abba poderosa bella propriu dolcificante propriu durche propriu. E insomma sa provista bi fit pro totu s'iverru là. Pro totu Totu s'iverru nde nde colaiat Si tue ti la gollias si tue ti resias a ti la preparare dae prima, ti organizare, ti 'achiat minas sa zedda 'e provistedda de s'iberru eh, chi poi si potiat dare minas a su 'ichinu o carchi cosa su mantessi, però piras bi nd'at meta tando, cussu est su problema eh, chi purtroppo. Como bi nd'at como bi nd'at prus pagu o ca sa zente est mancande dae sa campagna, b'est custu puru de de narrer, sa sa zente at datu volatile a sas citades, a sos paeses, e sa campagna abarrende sola tando, e quasi quasi chi Nara, ma inoghe mi sezis abbandonande. E sa cresta, Tipu faeddare una pianta, torrat a sa sua selvaggina e si e si sicat sa pianta, ca no at nessuna atentzione Cheret dae annoata fintzas cussa. Annoata totu sa Cheret cresta, no. annoata, cheret putata, cheret circoscrita una pianta, medas cosas, medas cosas. Si b'at una una camba fuori fuori posto bi l'addritzas Ti 'aches unu unu ramu 'e linna, però s'ateru lu salvas. E sa pianta cussu la ringiovanas, la la ringiovaniscis namos sa pianta, dae minore dae 'etza diventat zovana, chin custu lavoru namos chi si li 'achet de de corniciatura. A sapore fit sa pira brutta e bona fit propriu una licurita licurita propriu abosa durche, bella, cudd'aspideddu ti lassaiat e su matessi paragonandela a sa pira impiccatoglia, sa brutta e bona, cudda istaiat frizzante, sa pira impiccatoglia, però durche E aspidedda azigu, però fit una una licurezza namos ecco, a a manicare a palatu ti piaghiat ecco. Cussu l'unicu su pirinzinu m'est sempre piaghiu, ei ca poita tando ti dissetaiat mi, costamus in cussa arreola torrande no, a cuddu pirinzinu, no lu ma ti dissetat e Nichela Bosa mi cumpresu, est istata ti dissetaiat meda, una Senza ischire una sostanza teniat, ma dissetante. Poi mi ricordo tipu sa pira lata mantessi 'eniat in cuddu tempus namos brevissimu, 'achiat una cosa propriu manna, matzoca, si la manicaias in cussu tempus propriu dae bindighi una chita bindighi dies fit in temperanza propriu de sa naturalezza no, de sa maturalezza, de sa natura e de sa maturezza sua propriu chi at cumpiutu. Ma est bellu a las ammentare e a las torrare a ponnere, jeo est chi mi l'apo ammentada e oe las ponimus. A las ripiazzare, a las ripiazzare est unu est unu bonu segnu ca sos benentes las deven minas connoschere Custu tipu 'e pira, sos benentes, dae custa generatzione, bi 'enit s'atera generatzione e est bellu chi las connoscan, ecco, e chi nde manichen issos puru. Inoghe semus faeddende de chimbantachimb'annos faghet e de prus, meichinas fin inesistentes Intendiamus, fit biologica sa cosa, bio, de sa natura propriu chi ti portat, solu natura fit e bastat. Fit lassata a su tempus, namus, naturale e pro cussu fit, garriaian su mantessi, no est chi non garriaian ca non fin a battan, como invece la cherimus como sa cosa Comente la prantamus la cherimus dereta subitu, subitu s'abba de goi de gai, insomma est insomma a fagher boes at nadu su tempus antigu bi cheret annos a fagher boes de tira, non bi cheret dies, custu est su discorsu ecco. E sa massai deo fia prima là. Si bi proet bi proet nara, si bi proet si non bi proet pazienza, no a bi la ghettare s'abba. Ah poi sa sa istaglione fit prus giusta Gio, como non servit. Como est totu infatti sas istagliones sono appuntu pro cussu prima fin s'iverru fit s'iverru, arrivan cuddas temporadas goi, Cosa semus in beranu fit a dies comente a oe, no. Cosa semus colados dae dae sas battor istajones Ma a duas più o meno. A duas. Sas duas de ses meses como sun sas istajones. Ses meses de iverru, ses meses de istiu. Ca primavera e atunzu. Insomma ses meses de donzi generalità namus. Andat bene, eo bos torro gràssias pro custa testimonia e nudda, andat bonu profetu dae. E poi como andamus a innastare. Andamus tando a las innastare tando cussa. Como nos preparamus. Nos pigamus sa roba. Andamus a innastare custos bratzos de pirastru a custas piras de su cumpanzu Fabio Nanu chi m'at richiestu de li 'ennere un'attimeddu a bi las innastare. E a digo preparare puru pro 'ider no? Pro. Ecco andamus a bi las innastare e isperiamus chi andet totu bene e chi apat bonu profetu. Andat bonu profetu tando. Adiosu. Gratzias a bois su mantessi. Poi comintzas a preparare su sa pastetta, va bene. Dae inube? Dae inoghe, mi, ite ti poto narrer? A cuddu bruncu, mi, a mi, a a cuddu bruncu. Devo pigare su poleddu, s'arena e a inoghe. La pastetta mi devias ponnere Una protezione dai. Beh Gio, amus guasi como finito de innastare. Gio. Tando a tenner che ru e a garriare che murta. Eh, grazie. Prego. Ecco.